Уӕлахизы бонмӕ номарӕн мадзал бацӕттӕ кодтой Беслӕны сывӕллӕтты цыппӕрдӕсӕм рӕвдауӕндоны. Ссардтой дзы Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры ном. Сабитӕ бакастысты хӕстон ӕмдзӕвгӕтӕ, равдыстой спектаклӕй скъуыддзӕгтӕ. Кӕд нырма чысыл сты, уӕддӕр ӕй зонынц, фарӕстӕм май ахсджиаг бон кӕй у. Мадзалы уазӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Сау къӕдзӕхы сӕрмӕ сӕ базыртӕ айтынг кодтой авд урс хърихъуппы. Мад сӕркъулӕй лӕууы, ӕмӕ цыма йӕ фыртты сӕртӕ лӕгъз кӕны, уыйау фӕлмӕнӕй йӕ къух ӕруадзы къӕйдурыл. Авд ӕфсымӕры. Авд зӕрдӕйы сӕрыстырӕй стахтысты арвы хъӕбысмӕ ӕмӕ уым бамыр сты. Мӕхӕмӕт рагон хӕстоны йӕ цард нывонд ӕрхаста Севастополь къахынгӕ. Цард цӕугӕдонӕй уӕлдай нӕу. Ӕмӕ кӕд дуг дуджы ивы, уӕддӕр нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинадыл дзурӕг историон цаутӕ рох не сты. Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры райгуырӕн бӕстӕйӕн цы ӕрдхӕрӕны лӕггад бакодтой, уый абон ӕрымысыдысты Беслӕны цыппӕрдӕсӕм рӕвдауӕндоны. Дам цӕуы, сӕр ӕмӕ хӕс кар нӕ зонынц. Хӕстмӕ цӕуы, нана, хӕстмӕ, уӕлахиз хӕссынмӕ! Хистӕр къорды сабитӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджытӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой сӕхи. Бӕлвырдӕй афӕлгӕсыдысты Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры царды ӕмӕ хӕстон фӕндӕгтыл. Дзырдтой мадӕлон ӕвзагыл. Зӕрдӕмӕхъаргӕ рауад сабиты равдыст. Уымӕн ӕвдисӕн уыдысты уазджыты цӕстысыгтӕ. Се хсӕн нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринӕ дӕр. Диссаджы хорз мадзал бацӕттӕ кодтой, бабастой йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ, Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры ном дзы ссардтой. Уӕлдай тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, сывӕллӕттӕ куыд банкъардтой, уыцы ӕрмӕг, цас ӕнкъарӕнтӕ сӕм фӕзындис ӕмӕ дзы алкӕй цӕсгомыл дӕр бӕрӕг кӕй уыдис ӕмӕ йӕ иттӕг хорз кӕй бамбӕрстой, Фыдыбӕстӕмӕ кӕй ацыдис, авд фырты иу хӕдзарӕй ма дзы хъыгагӕн иу дӕр кӕй нал ӕрбаздӕхти фӕстӕмӕ, уый. Беслӕны ныридӕгӕн ис сывӕллӕтты 15 рӕвдауӕндоны. Уыдонӕй дӕсы ис полилингвалон къордтӕ. Сывӕллӕттимӕ кусынц сӕрмагонд системӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ фӕрцы зонындзинӕдтӕ ӕмхуызонӕй исынц куыд уырыссаг ӕвзагыл, афтӕ иронау дӕр. Ныййарджыты зӕрдӕмӕ сӕйрагдӕр уый цӕуы, ӕмӕ сывӕллӕттӕн се нкъарӕнтӕ ӕргом кӕнын иронау кӕй сси ӕнцон. Мӕ сывӕллон ӕрбакодтон ардӕм ӕртӕ азы размӕ. Уӕд ыл дыууӕ азы цыдис. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, канд иронау нӕ, фӕлӕ уырыссагау дӕр дзурын дзӕбӕх нӕма зыдта. Фӕлӕ иронау дзурын райдыдта ахӕм. Бирӕ ныхӕстӕ дзуры иронау хӕдзары мидӕг дӕр. Иуылдӕр ӕнгомӕй ныййарджытӕ дӕр ам чи кусы, уыдон дӕр иуылдӕр иумӕ куы нӕ архайӕм уыцы хабарыл, уӕд хабарӕй ницы сырӕздзӕн. Сывӕллӕттӕ нӕ дзурдзысты иронау. Полилингвалон кълӕстӕ ис Беслӕны ӕхсӕзӕм скъолайы дӕр. Цыппӕрдӕсӕм рӕвдауӕндоны рауагъдонтӕн сӕ фылдӕр фыццӕгӕм къласмӕ бацӕудзысты уырдӕм. Афтӕ фӕндзӕм къласы онг бӕстонӕй сфидар кӕндзысты ирон ӕгъдау ӕмӕ мадӕлон ӕвзагы зонындзинад. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.